ЛДПР фракцийӗ хваттерсене тӳлевсӗр приватизацилессине яланлӑха йышӑнма сӗнет. Ҫакӑн пирки Патшалӑх Думине саккун проектне тӑратнӑ вӗсем. Аса илтеретӗп, тӳлевсӗр приватизацилессине темиҫе тапхӑр тӑсрӗҫ. Раҫҫейре пурӑнакансене 90-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче хӑйсен хваттерӗсене приватизацилеме ирӗк панӑ. Совет самани вӑхӑтӗнче хваттерсене харпӑрлӑха куҫарма юраман. Приватизаци ӗҫӗ вӑрахлӑха тӑсӑлса кайрӗ. Кашнинчех ӑна тӑсса пыраҫҫӗ. Кӑҫалхи мартӑн пӗрремӗшӗнче Раҫҫей Президенчӗ сӗннипе тӳлевсӗр приватизацие тепӗр икӗ ҫуллӑх хӑварма йышӑннӑ. ЛДПР шучӗпе приватизаци пӗрмаях тӳлевсӗр пулмалла. Либерал-демократсем ҫакна авариллӗ кил-ҫуртран ҫынсене куҫарасси вӑрах пынипе сӑлтавлаҫҫӗ. Либерал-демократсем 2015-мӗш ҫулхи мартӑн пӗрремӗшӗ хыҫҫӑн патшалӑх приватизацилеме ирӗк паманнисем тупӑнасса палӑртаҫҫӗ. Хальхи саккунпа авариллӗ кил-ҫуртсене харпӑрлӑха илме юрамасть. Депутатсен шучӗпе, хирӗҫӳ ан пултӑр тесен граждансен конституци прависене пӑсмалла мар, патшалӑхпа муниципалитет кил-ҫуртне приватизацилес ӗҫе вӑхӑтсӑр тумалла.